väga huvitava projektina me arendame sisetaldu, mis siis tulevikus lähevad tippsportlaste alla, mis aitavad ennetada vigastusi. Jaan ja tema kolleeg Jaan Hendrik ettevõttest Krakul on kui hullud teadlased selle sõna kõige paremas tähenduses. Me ise ütleme, et me teeme asjad nutikamaks või paneme ise sõitma. Üks kahest, tihti mõlemad. 2013. aastal loodud elektroonikaettevõttel on tugev kompetents IoT-lahenduste, autonoomsete robotite ja mehitamata platformide loomisel. Ettevõtte põhifookus on avastada ja kavandada murrangulisi IoT-lahendusi. Meie tööd võib leida siin Tallinna tänavatel rattaparklaid, isesõitvaid sõidukeid ja lendavaid sõidukeid. Krakul on ellu viinud üle 100 projekti, muu hulgas nii Mehikos, USA's kui Vietnamis. Õige varsti jõuab aga siin arendatud kaamera NASA missiooniga Kuu peale. Kuu kaamerale saadame me stereokaamera lahenduse, mille eesmärk on juhtida robotkätt, mis võtab pinnase proove. Ja Krakuli poolt on arendatud seal suur osa elektroonikast ja osa tarkvarast. Kuigi Eesti ettevõtjate ja teadlaste koostöös tehtud uuenduslik kaamera jõuab päriselt kuule alles ületuleval aastal, peab Krakul innovatsiooni üheks ettevõtte nurgakiviks. See on nagu maraton, mida kogu aeg jookseme, et kuidas ise paremaks jõuda. Aga teine on see, et kus klientidega istume maha ja mõtleme, et nemad jõuaksid oma ideede, oma toodetega kaugemale, kui nad varem kunagi on olnud.